Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tini borok khe ase, bo khe Purbo Paharpur VC, Mayunti Para, Korjoram Para, ward number khe sa singamo? 4 number ward o, borok khe joto BJP ni tin poribar, asto voter. 15. 15 voter. Tin poribar, 15 voter. Je tini thahani lama o phai. Brang eto bosor je BJP song naimo, BJP song je bebohar achar je kok samo. Je thaha o tongye chwng je chini maithai saimo se BJP jara jonojati khe tongye khe je bini kok slok laiye je hamya kok samo brang khunji haya. Ei karone tini chini thaha o brang phaya. Are o brang bai malaiye chwng kok ma salaimo betha khe khaksa. Bwskango chwng bai loge rinai, chwng phu brangno loge rinai, brangni kaham hamya chwng mainai, brang mane bwskango chwng sob somoi tongo, brang chwng kwrwngwi tongnai. Tini se jora tei jara phai tongnai rok, ei je BJP sarkarni je nahikmung, je IPFT song nahikmungo, brang chaya wngno chini tha. Maharajno, bishes kore Maharajno brang khatiye phai, ano khatiye phaimani kok ya, Maharajno khatiye phai. Are bo je thangni lama phai, bono ang kok chai mangla, brang ni singyo, brang ni singyo, chwng kok khnalainai, brang no kok thai khe chwng sung khnadi, brang naisa, naki ang kok twi samde, je tini brang BJP ni phaima, kok bide kok twi brang sung khnalai. Tini chwng ma phaimo le Maharaj ni je bini tangmungma, hwnkhe abo bini bo ye chwng khakchang ye phaimse. Chwng khe BJP yakar ye tokhe Tipra Motha o no phaiya, Maharaj no khakchangmo bai khe. Hambai.